wiki yatha tinafotokozera napo chinthu chomwe chimaononga chisilamu kuchokera mu zinthu zononga chisilamu, ndipo tidanena kuti kuwayikira kumbuyo ma mushrikun komanso muawanatuhum ala almuslimin, kuwathandiza kuti avulaze asilamu. Tidafotokozanso kuti tikamati kuwayikira kumbuyo makufar ndi kuwathandiza iwo kuti aononge asilamu kuli muzigawo zokwanira 4. Gawo loyamba ndi kuwateteza iwo mu nthawi yomwe iwo akulimbana ndi asilamu, kapena kuwakonda iwo pamodzi ndi zomwe amakhulupirira. Ndipo namba 3 tinanena kuti kutsanzira zikhulupiriro zawo, osati kungozikonda kokha yayi kapena kungowakonda kokha, koma kufika pa pointinso yowatsanzira mu zikhulupiriro zawo. Ndipo gawo lomaliza tidafotokoza kuti kuwathandiza kuti avulaze asilamu ngakhale iweyo susangalatsidwa ndi chikhulupiriro chawo, komabe kungonena kuti ina asilamu akudakula chama ni nyasa, ndiye ndikuwathandiza makufaru powavulaza ndani? Powavulaza asilamu. Ndiye lero timafuna tuonepo gawo lina limene limachedwa kuti alwala walbara. Tikamayang'ana nkhani ya alwala walbara timanena kuti ndi aslun min usuli tauhid, ndi muzu umodzi kuchokera mu mizu ya at-tauhid. Pamene tidafotokoza aya ija yonena kuti ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah kutilangiza ife amene takhulupirira kunena kuti tisawatenge Ayuda ngakhalenso Akristu kukhala abwenzi athu, chifukwa iwo pawiri wawo ndi abwenzi kwa wina ndi nzake. Tsopano uyo yemwe angawapange iwo kukhala abwenzi kuchokera mwa inuyo asilamu, fa innahu minhum, basi iyeyo ni mmodzi wa iwo. Chifukwa chani? Inna allaha, nditudi Allah, la yahdi alqawma adh-dhalimin, saongola au amene amachita adh-dhulm, saongolawo amene amachita zinthu zoyipa. Ndipo kuyipa kwakukulu kapena kuti kupondereza kumene munthu angachite pa dziko lapansi pano komwe kuli kwakukulu ndi kumuphatikiza Allah ndi zolengedwa zake, yomwe ndi ashiriki. Tidayankhula aya imeneyi. Tikamakamba za alwala walbara tikunena kuti kupanga ubale ndi awo amene ali almuwahhidin, kupanga ubale ndi anthu amene ali pa tauhidi, osati kupanga ubale ndi msilamu wina aliyense. Chifukwa asilamu kuchoka mu gulu limodzi limene lili tsinde la chisilamu mmenemo munatuluka magulu okwanira 72, kusonyeza kuti pa magulu onse tikachitenga chisilamu mmenemo muli magulu okwanira 73. Ndiye magulu 72 amene atuluka mu jamaa, amene atuluka muzimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pamodzi ndi masahaba ake amachita, magulu amene alipo 72. Ndiye mmenemo ena mwa iwo ndi anthu amene amadzikoleka mmakosi mwawo, mikono yawo, muziuno zawo, komanso miyendo mwawo ta'awiz, zitumwa zomwe amayedzamira kuzimenezo kumaona ngati Allah subhanahu wa ta'ala sangathe kuwachotsera vuto limene iwo angakumane nalo. Ena mwa iwo alimu amene amapita kumanda ndi kumakapempha mizimu kumene kucha, amaona ngati Allah subhanahu wa ta'ala kumpempha direct sangawa yankhe koma adutsire mwa anthu amene adamwalira. Ena mwa iwo akupembedza ndalama
akupembedza ntchito ndipo adasiya kumupembedza Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa kwa iwo adakhazikitsa kuti kumpembedza Allah kuwasaukitsa. Choncho alibe nthawi yoswali, alibe nthawi yophunzira chipembedzo cha Allah, alibe nthawi yotsatira mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Iwo nthawi yawo ndiyo pangamane basi. Ndiye alipo wena mugula anthu amene amapembedza maonekedwe awo. Allah wapatsa maonekedwe okongola kwambiri, ndiye kudzera maonekedwe awo akusokoneza dziko lapansi. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akuvomera chifukwa iyeyo fa'alun lima yurid, amachita zomwe wafuna. Ndiye mukufuna kwakeko amalolera kuti kumbo lawo walikwaniritsidwe, koma pa mapeto pake adzalandira chilango chotani chowawa. Alipo ena mugula asilamu amene akupembedza zilakolako zawo. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, Allah akumuza mtumiki wake kuti wamuona uyo yemwe watenga zilakolako zake kukhala mulungu wake. Ndiye amasiya zomwe Allah walamula, amasiya zimene mtumiki wake walamula, iwo amafuna kuti titsatire maganizo awo. Ndiye amakwiya akauzidwa za Allah ni mtumiki wake. Alipo ndithu asilamu amene. Ndiye munthu amene ali wotsatira chiphunzitso cha mtumiki amapanga ubwenzi ndi amene ali mamuwahidin, komanso omwe ali pachani pa sunna. Ndipo walbara amadzitalikitsa kwa anthu amene ali opembedza mafano pamodzinso ndi zomwe amazipembedzazo, pamodzi ndi shiriki yawoyo. Komanso amadzitalikitsa kwa anthu amene ali abida, ahlul ahwa, anthu amene akutsatira zilakolako zawo. Ndi chifukwa chake maulama akutsindika kuti alwala walbara aslun min usuli tauhid, nditsinde kuchokera mmasinde amene amanga tauhidi. Tili ndi aya yomwe Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kutiuza za kufunikira kwa alwala walbara, chifukwa chipembedzo chathuchi sichingakhalepo popanda gawo limeneli. Akuyankhula Allah kuti qad kanat lakum, palikale kwa inuyo asilamu, uswatun hasana, chitsanzo chimene chili chabwino, chimene inu ndine ngati tifuna kuti tichitenge ndicho linga choti chipembedzo chathu chiyende bwino, titengere chitsanzo chimenechi. Chitsanzochi chili mwandani? Fi Ibrahima walladhina ma'ahu, mwa Abrahamu ndi omwe ali naye, yani fi at-tauhid. Chifukwa Abrahamu anali hanifan musliman. Abrahamu sadapembedzepo mafano, komanso Abrahamu sadanyozerepo chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala, adali wogonjera malamulo a Allah. Ndiye akutifotokozera Rabbuna tabaraka wa ta'ala kuti mwa Abrahamu uyu ifeyo titengemo chitsanzo. Kuyambiranso chitsanzochi amene ameneka kuchitengeranso ni Muhammad, fattabi'u millata Ibrahima hanifa. Akumuza Allah Muhammad kuti weyo tsatira njira ya Abrahamu yemwe adali pa tauhidi, adali muwahid, adali wopembedza Allah yeka, sada mphatikizire Allah ndi zolengedwa zake. Ndi Allah akutiuza kuti mwa iyeyo Abrahamu komanso ndi awo amene adakhulupirira, amene adali ndi tauhidi ngatinso mmene adalili Abrahamu, mene mumu muli chitsanzo chimene chili chopambana kwambiri. Idh qalu, pamene Ibrahima ndi anthu amene adakhulupirirawo adayankhula liqaumihim, kwa anthu awo amene amakhala nawo madera amene amakhala, inna buraa'u minkum, ndithudi ifeyo tadzitalikitsa kwa inuyo, wa mimma ta'buduna min dunillahi, komanso ndizo zimene mumazipembedza posakhala Allah subhanahu wa ta'ala. Tadzitalikitsa kwa inuyo pamodzi ndi shiriki yanu, tadzitalikitsa kwa mushrikuna pamodzi ndi shiriki yanu. Kafarna bikum, ifeyo takukanani, wabada bainana
wa bainakumul adawatu wal baghdha abadan, ndipo zaonekeratu poera kuti pakati pathu pali udani komanso kusagwirizana, kusakondana mpaka na kalikali. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti pamene inuyo mukupanga ubale ndi munthu amene ali kafiri, amakuyitanirani ku kufuru, kapena adana ndi inu chifukwa kuti simunagwirizane naye pa nkhani ya kufuru. Akuyitanani ku kufuru bwanji? Likakupezani vuto akuuzani kuti pitani kwa asing'anga. Asing'anga amenewo amathandiza amwali. Banja lanu likuvuta, tapitani kwa shehe wa matalasimu. Ina anandithandiza banja langa lija mmene likuyendera panopa ndi chifukwa cha shehe amenewo. Adandika nkhuku pamutupa ndi amandiwerengera zitabu. Anandipatsa pepala lina lake limene adalembalembapo kaya ndi chiyani, koma anandiuza zoti ndikasiye kusikwa bedi. Kuyambira tsiku limenelo mpaka nakufikira panopa amuna anga ndithu amandimvera zimene ndimawuza. Ndiye inu mupite kumeneko. Inuyo kungokana zimenezo ndiye kuti akudani. Chifukwa chani? Funa kuti simukuyendera limodzi. Ndiye ndizodziwikiratu kuti Abrahamu ankawayitanira anthu ake kuti ampembedze Allah yekha, koma anthu adakana. Amafunabe kuti adzipembedza al-asnamu, mafano. Amafunabe adzipereka nsembe kwa ziwanda. Amafunabe adzidalira muzitumwa, adzidzikoleka zitumwa nkosi, ndikumayedzamira muzimenezo. Ndiye chifukwa chonena kuti amanyasidwa ndi at-tauhidi anthu amenewa, Abrahamu komanso ndokhulupirira ena amene amagwiranso ntchito imene kuchokera mwa atumiki ndi anthu olungama, adawuzidwa ndi Allah kuti nanunso mudzitalikitse kwa anthu amenewa. Ndiye akupitiriza Allah kunena kuti Abrahamu pamodzi ndi anthu awawa okhulupirirawa anayankhula mawuwa, ndiye adatsindika kuti hatta tu'minu billahi wahda, ngati mufuna kuti inu ndife tigwirizane, ndipo kapokha inuyo mutakhulupirira mwa Allah, ndipo musiye chilichonse chimene mukupembedzacho, mumpembedze Allah wahdahu, Allah yekha basi. Pachifukwa icho muona kuti da'wa ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamene adafunsidwa zonena kuti ila ma tad'u, kodi iweyo ukuyitanira kuchiyani? Iweyo Muhammad ukuyitanira kuchiyani? Mtumiki poyankha ananena kuti cha ad'u ila Allah wahda. Hadithi meneyi ndiyo chekera kwa Abi Tamimat al-Hujaymi an rajulin min Balhujayma, عن رجل من بلهجين. هذا الرجل قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إلى ما تدعو؟ ukuyitanira kuchiyani weyo? Qala, mtumikanati ad'u ila Allahi wahdahu, ndikuyitanira kwa Allah yekha. Alladhi in massaka dhurrun fada'awtahu kashafa anka, Allah wake yemwe in massaka dhurrun, likakukhudza iweyo vuto, fada'awtahu, iweyo namupempha Allahyo pamene vuto lija lakufikira, kashafa anka, adzakuchotsera vuto limene. Pamene anthu omwe ali mamushirikun likawapeza vuto, sayedzamira mwa Allah, samupempha Allah, amakapempha zimene amazipembedza. Amakapempha zomwe iwowo amazipembedza, kapena amayedzamira mu zimene iwowo amadalira. Ngati munthu ali wanyanga, amakayedzamira mu nyanga zake. Ngati munthu ali wodalira matalasimu, amakayedzamira matalasimu amene vuto lampeza. Amayi ena akudandaula kwanza ngati mmene mapangira nthawi zonse mucha. Ina amuna anga akutere, amwali kunyumba akuzili chonchi, pamene pandipange bwanji. Mayi amene wandu kumamuza anzawo kuti amwali simunapondeponde, tapondapondani. Pondapondani amene akutanthauza chani? Apondeponde akasake ulangizi woyenerera, kapena apondeponde akasake mankhwala?
zachidziwikira apo ndeponda akasake nyanga akasake ufiti. Ndiye mayi wokhulupirira ndikutsatira zimenezi chikhulupiriro chake palibenso. Chifukwa chani? Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pamene kusana mkhulupirira wamukayikira Muhammad ibn Abdullah yemwe akunena kuti akuyitanira kwa Allah amene in massaka dhurru fada'awtahu kashafa anka. Akumukayikira mtumiki pamawu amene. Komanso mtumiki akumuuza mwamuna amene kuti walladhi, komanso Allah wake ndi uyo in dalalta bi ardin qafrin da'awtahu radda alayka. Ngati weyo zapezeka kuti wasokonekera mu ulendo wako, nthawi imene anthu amayenda popanda makampasi, ndiye ngati munthu akuyenda mu ulendo muja nkupezeka zonena kuti wasokonekera mu ulendo wake, anthu amakhala masautso kwambiri kuti abwererenso mu njira imene anachokera ndikukafika kumene akulowera, zimwatengera nyengo yochuluka kwambiri. Pachifukwa icho chinali chipsinjo, ife tikoza kungozoona ngati zopepuka, kwa munthu amene chinali chipsinjo kuti munthu ngosokonekera pang'ono mu njira imene umayenda basi kuti ubwererenso kwanu mwina patatha zaka ziwiri kapena miyezi kumene. Sizalero tigwisa ntchito makampasi tikungozoona ngati ndizophweka, koma hadithi ipo yankula mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sama yankula mopeputsa mawu. Ndiye munthu imene wasokonekera mu ulendo wake ndikupanga dua kwa Allah kuti ya Allah, ine ndasokonekera mu ulendo wanga, ndibwezeretseni soni mu njira yolondola. Radda alayka, adzakubwezeretsanso iweyo mu njira imene. Walladhi, komanso Allah wake in asabatka sanatun, ngati chakupezani chaka cha njala, inuyo fada'awtahu, ndikumpempha Allahyo, ambata alayka, adzakumeretsera mbewu zimene wadzalazo. Ndithudi ngati anthu akufuna kuti adzikolola zokolola zokwanira, pamene adzala ndikukololanso mmene amayembekezera, palibenso mankhwala kuposa chani? Tauhidi. Ngati munthu ufuna kukolola udzale, ndiye ukolole zimene iweyo kuyembekezera zambirizo, usamphatikizire Allah subhanahu wa ta'ala ndi china chilichonse. Ngati munthu ufuna business yako iyende, mankhwala a business ndi tauhidi basi. Ukonze tauhidi yako, uyedzamire mwa Allah yekha basi. Koma anthu akupanga business ndikumadalira muzitumwa, ndikumadalira matasimu, ndikumona ngati business yepita patali. Wallahi zimezo sizingatheka. Chifukwa yemwe apereka marizqiyo wakuyanana. Ngati kuyenda chimecho nchiwonongeko chanu. Koma ndithu pofuna kuti iwe akubwezeretse kunjira yowongoka, business imene ipita pansi, ndipo iwe kuyeneka kuzindikira kuti kupita pansi kwa business yuku ndi chifukwa cha uchimo uja ndimachita kuti. Komanso uchimo wake uti ashiriki. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam da'wa yake inaliyoitanira kwa Allah yekha basi. Da'wa yake inaliyoitanira ku at-tauhid. Pamene anthu amene ali ashiriki aja mmacheza nawo aja sangakuyitanireni kuti mumpembedze Allah yekha. Akuyitanirani mukudalira zitumwa, akuyitanirani mukupita kwa asing'anga, akuyitaniraninso mpaka na mukudalira mwa Yesu. Alipo ma sisters amene akumapita kwa abusa ndikukapempherera mdzina la ndani? La Yesu. Kenako ndikumaza yankhula pambuyo pake kunena kuti Yesu ndi amene wandichiza ine. Kusochera sikungapose pamene. Kusochera sikungapose. Ndiye inuyo awo amene mmacheza nawo aja, azanu amene ali makufaru aja, auzeni kuti pakati pa inu ndi ife pali udani komanso kusagwirizana mpaka na kalekale. Pokapoka inuyo mutakhulupirira mwa Allah yekha. Aya iyi kuphwasula zichatimakamba wiki yatha za mgwirizano muchipembedzo. Inu ndine ngati timamukhulupirira Allah komanso timakhulupirira zimene Allah wayankhula, aya imene ititsatira. Koma ngati timakhulupirira muzilakolako zathu, aya imene tiyikanira ndi tikapangabe mgwirizano ndi makufaru. Chifukwa ngati Allah akuti yankhula izizi kunena kuti qad kanat lakum uswatun hasana, palikale
kwa inuyo chitsanzo chabwino. Kusonyeza kuti ngati ife tufuna kutenga chitsanzo chabwino, titenge chitsanzo cha Abrahamu pamodzi ndi anthu amene adakhulupirira limodzi, amene adali chikhulupiriro chofanana ndi Abrahamu mu tauhidi. Zoyankhula zawo ndi sapanga ubwezo olatakhala kuti anthu ni makolo awo, kuwachitira ubwino ama wachitira ubwino pa zimene zili zoyenera kuwachitira ubwino, koma samatani samalumpha malire mpaka na kufikira pomwe amvera makolo awo mu zinthu zimene zili zachani za shiriki. Taona ni Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu sura Al-Ankabut, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, ndipo tamulangiza munthu kuti pa makolo ake awiri awachitire ubwino. Awachitire chani? Ubwino. Koma wa in jahadaka, akakhala kuti makolo akuyilimbikira kwambiri, akuyesetsa nthawi ndi nthawi, litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, akuyesetsa kuti iweyo undipatikizire ineyo ndi zolengedwa zanga. Mwana wanga banja lisamakuvuti tagwira aka, mwana wanga business isamakuvuti tagwira aka, mwana wanga tadalira izo. Ngati akulimbikira nthawi ndi nthawi kuti iweyo muphatikizire Allah ndi zinthu zina zomwe iweyo ma laysa laka bihi ilmun, ulibe nazo uzindikiri wina uliwonse, kuti zimene zozo muchisilamu ndi zinthu zimene zimamutulutsa munthu uyo muchisilamu, fala tuti'huma, usawamvere makolo. Ndiye makolo ngati akutitanira ife kushiriki, sititani sitiwamvera. Ndiye akalimbikira tiwauza kuti inu bambo anga, inu zimene mukunditanirazo ndi zinthu zimene zili zoyipa kwambiri, mukabwera kwa ine kufuna chithandizo ngati munthu ndikuthandizani, koma musanditanire ine ku zimene Allah wandiletsa kuti nditani ndizipembedze. Chifukwa chani? Ilayya marji'ukum, kwa ine, kwa Allah ineyo ndikobwerera kwanu, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ndipo ndidzakufotokozerani pa zonse zimene mudali kutani mudali kuchita. Ndiye ena mwa inu muli ndi ma sisters amene ni makufara, koma zimapezeka zonena kuti mmayankhulana nawo kumapanga nawo ubale ndikumanena kuti amene ndi sister obadwa naye bere limodzi siningamunyoze, koma ndi sister amene sangakulimbikitseni za swala, ndi sister amene sangakulimbikitseni za hijaba, ndi sister amene sangakulimbikitseni zomvera mwamuna wanu, ndi sister amene sangakudzutseni kuti nthawi ya swala yakwana tadzukani muswali, ndi sister amene sangakukankhireni mu zimene Allah walamula ndi kukuletsani mu zimene Allah waletsa. Sangapange zimenezi. Zimene muzingouzana ndi sister ameneyo ndi zinthu za pa dunia basi, nkufikanso mwina kumakukankhirani inuyo kuchani kwa shirki. Inu numanati amene ndi sister wanga obada naye bere limodzi siningamutani siningamunyoza. Amuna anu ndikuuzani kuti sister wanu musamacheze naye, alibola banja alite. Mbale wanga wa magazi amodzi ndikasiye kucheza naye chifukwa cha iwe mamuna. Sakumayankhula zimenezo akazi alipo tena mayankhula zimenezo. Kapena achimwene anu amene ndi kafir, omwe amakuthandizirani ndi kukukankhirani ku zinthu zimene zili za kufuru, kaya ndi anti anu, kaya ndi bambo anu, ngakhalenso ndi ana anu kumene. Mwana wanu wamkazi kupezeka zonena kuti wasiya chisilamu chifukwa cha banja, inu ndendi kukakhala patsogolo kumakaphika mpunga wa ukwati wake. Mwana wanu wachisiya chisilamu chifukwa chothamangira ukwati, inu ndendi kukakhala patsogolo kumayendetsa ukwati umenewo. Mutu wanu kugwira pamene Allah subhanahu wa ta'ala akukuzani inuyo kuti amene unda adani, musawatenga amene kukhala abwenzi, ngakhale ana omwe abereka nokha. Masahaba radiyallahu anhum akakhala kuti akufuna kupita ku nkhondo ndipo kumeneko akamenyana ndi abale awo, amachita kwasakasaka abale awo atibule bwino, tinati ngakhale ine nditakumana ndi mwana wanga patsogolopa kuti iye ali mbali ya mushrikuni, ine ndili mbali inoyi, mwana wanga amene ndimupa obereka okha. Inu nde mwana wanu akuchisiya chisilamu ndikumayankhula kuti chisilamu ndi chipembedzo chopondereza, ine sindingatsatire zimenezo chanchani, ndeni mukapitanso ku ukwati wake. Makofaro amene mmacheza nawo aja amati akapita ku chalichi amakamutukwana Allah, amanena kuti Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera, amapempha kumeneko tsiku lonselo kupempha mdzina la Yesu. Yesu tipatseni zakuti, Yesu tichotsereni mavuto a Yesu mwakuti.
inu ndi amene muzikapanga nawo ubale kumanena amene ndi nzanga kwambiri pachifukwa chimenecho maliro anthu amene wawa maulama akuletsa kuti inuyo mupiteko chifukwa wani palibe chimene munthu akapindulepo 2 palibepo thawabu zilizonse zimene munthu akapezeko kupatulapo kuti kumeneko mukavako za shiriki zikuonongera ni chani akida yanu olo munthu yo atakhala kuti ni m'bale wanu wamwalira ine mwamuna wake kapena mkazi wake koma ngati ali kafiri muuzire mtuni sindingabwereko ine kumeneko koma ndasilamu ochepa amene akutani akuyankhula izi mwa asilamu 1000 tipezapo mmodzi ndifake maulama akutsindika kunena kuti alwalaa walbaraa aslun min usuli tauhid kuti tauhidi ya munthu ioneke zoti ndiyo kwanira gawo lina ndi limene kukwanira kwa tauhidi ya msilamu kumaonekera pati pankhani ya alwalaa walbaraa mukazamuona msilamu akupanga ubale ni makufar msilamu amene akida yake ndiyo foida tauhidi yake ndiyazigamba mwinaso sali zigamba ndiyo boka ikuchucha akuyeneka kuti ayikonze chifukwa inuyo amene mukuyeneka kupanga nawo ubwenzi weni nda asilamu anzanu komanso asilamu ake ati amene ali muwahidin amene ali pa tauhidi msilamu amene akudalira ijeni mu madarasimu akutanizania msilamu amene saswali swala yake ndi lachisanduloka akutanizania msilamu amene mu ramadhani akupereka zifuka zoti wadwala kwa mdasa akudwala akutanizania msilamu amene ali ndalama koma akanika kupereka zakati kapena sadaka akutanizania inu pangani ubale ndi anthu amene akutsatira zimene Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa komanso zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam adaphunzitsa ndiye Allah akutilangiza motero mu aya imeneyi tatiyeni tipitenso mu aya ina Allah akutiuza kuti wa idh qala Ibrahim ndi pamene adayankhula Abraham li abihi kwa bambo ake wa qaumihi ndi kwa anthu ake bambo ake ndi anthu ake onsewa alipompo adayankhula kuti chani innani baraun mimma ta'budun ndithudi ineyo ndadzitalikitsa kuzimene mukupembedzazo ndadzitalikitsa ku ashirki yomwe mukuchita kusamba mmanja kwa uziratu kandi achemwali anu kandi achimwene anu kandi mai anu kandi bambo anu kandi azakhali anu kandi amalume anu kandi agogo anu ngakhalenso ana anu kuwauza kuti ineyo ndadzitalikitsa ku shiriki imene mukuchitayo inuyo kumwalira muli pa shiriki imene mukapya moto ndipo mukakhala kumotoko mpaka nakalekale kusamwabisira ndiye muone ngati amakukonda ni dini pamene pokuchioneka chikondicho akumverani kupatula kuti amakukonda ni faja ndalama zimene muli nazozo chifama kutengani kuti inunso muli pachanga kusochera makufaru mesa akamatona ife amatona kuti tili panjira yosochera akakamapita kuchali chiko mesa amanyati wali panjira yolondo ife tikapita kuzikira amatenga kuti tili pakusochera ndi anthu amene akakhala abale athu ndifake tikunena kuti msilamu amene ali wokwanira mu tauhidi yake gawo limene amalitenga serious simudzampeza msilamu akupanga mgwirizano ni makufaru mgwirizano achipembedzo chabwino zokoza munsewu vuto palibe muitana na tenti kakoze munsewu sinsewu mukugwirisa ntchito nonse koma zinthu za dini ndikumanena kuti pakhale kulolerana pa zipembedzo fa kulolerana pa zipembedzo kulibe kwa Allah tabaraka wa taala inna ad-dina 'inda Allahi al-islam bas it's either Islam or Jahannam so ife tikwakokera anthu ku janna tikwakokera anthu ku Islamu kuti akapulumuke ndewe nazena dasiye na kapye tamene ndi munthu abwino nde sitikuyeneka kuwabisira tikuyeneka tiwauze chilungamo anzathu amene timacheza nawo abale athuwo tiwauze kuti akuluakulu ngati tingamwalire tikupembedza Yesu ngati tingamwalire tikunena kuti Mulungu Tate Mulungu Mwana Mulungu Mzimu Woyera ngati tingamwalire tikunena kuti Maria mayi a Mulungu ife ndakumoto tiyeni timpembedze Mulungu mmodzi yekha yemwe adali Mulungu wa Yesu yemwe adali Mulungu wa Maria ndipo ni Mulungu amene sadalira china chilichonse Mulungu amene adali mmene alilimo asanalenge chani kumwamba ndi dziko lapansi ndi zonse zimene zili mmene adali okwanira ndiye msilamu adzitalikitse kwa anthu amene ali mushrikun komanso ndi shirki adzitalikitse ku shirki gawo limenelo ndi limene likutchedwa kuti alwala walbara pale hadithi yomwe
idasungidwa mu al-Mu'jam al-Kabir ya at-Tabarani ndi hadithi ya Hasan lighairihi. Ibn Abbas radiyallahu anhuma akuyangula kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala inna awthaqa ura al-iman, nditudi chigwiriro cholimba cha chikhulupiriro almuwalatu fillahi, ndiye ndikupanga alwala chifukwa cha ndani? Cha Allah. Kukhala loyo kwa munthu chifukwa cha Allah. Kukhala loyo kwa munthu wake uti almuwahhid, ukale munthu waloyo kwa yemwe ali wosapembedza mafano, yemwe ali pa manhaji olondola, yemwe sadalira zitumwa. Iweyo kwa munthu amene ukale loyo pange naye ubale, chifani munthu amene sangakusocheretse munjira ina iliyonse. Komanso wal muada fillahi, ndikukhala ndani chifukwa cha Allah. Kukhala ndani ndi uti? Ndi uyo amene akupembedza mafano pamodzi ndi mafano ake. Uzide zimenezo. Msilamu asamamasuke akamakumana ndi kafiri. Msilamu mtima wake usamasangalale akamakumana ndi kafiri. Izi ndikuyankhula azituma zona ngati kuti ndizopanda ntchito, koma ndi dini ya Allah. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuti achoke mu dera limene anabadwira kufuna kuphedwa ndi anthu amene adamuzungulira, amene adali amtundu wake, sichidali china, chidali chifukwa choti amayitanira iwo kwa Mulungu mmodzi basi. Amayitanira kuti ampembedze Allah yekha. Sikuti anthu osankadziwa zoti Allah ndi odyetsa, amadziwa. Anthu osikuti sankadziwa kuti Allah ndi ogwetsa mvula, amadziwa. Anthu osikuti sankadziwa kuti Allah ndi amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, zonsezo amadziwa. Koma chimene adavutika nacho ndichoti asiye kudalira muzina, adalire mwandani? Mwa Allah yekha basi. Chimenecho chimene chinkawanyasa. Akristu amadziwa zoti Mulungu ndi amene adawalenga iwo. Akristu amadziwa zoti ngati mvula ikugwa chifukwa cha Mulungu. Akristu amadziwa kuti dziko lapansi, dzuwa kandi chilichonse chimene chili pa dunia pano adachilenga ndi Allah. Zimenezo amadziwa. Koma chifukwa chani amataka mapempha amadutsirabe mwa Yesu? Samanena kuti Yesu yakuti anawafera, chimenecho ndi chipulumutso chawo. Ndiye pa chifukwa chimenecho palibe njira kwa Mulungu kupatula kwa njira Yesu. Samayankhula zimenezo. Chimene chikuwapangitsayo kuti asampemphe Allah direct ndi chani? Chimene wakukanika kusanzala kumukayikirabe Allah kuti sangatani? Sangachotsere mafuta. Chifukwa Allah akuwacha kuti hum kuffar. Akuwacha Allah kuti wao ndi alladhina kafaru, ndi anthu amene akanira. Ndiye ngati Allah wawacha amene kuti anthu akanira, ndefe tiziwa akayikira kuti ali panjira yotani yopochoka, tizakayikira. Ndi zimene twasilamu ambiri akupanga tu munthawi. Akuakayikira anthu amene Allah wawanena kuti ndi okanira, akuakayikira kuti sali pachani pakukanira. Ndiyeno pa chifukwa chimenecho asilamu si awa kupanga ma birthday parties. Asilamu si awa lero lino akudikula mmanika. Allah watiletsa kuti tisapange ubale ndi anthu amene watipangitsa kuti ifeyo tuonongeke ngati mene wadaonongekera. Chifukwa chani? Amasintha malamulo a Mulungu pang'ono ndi pang'ono. Sizinangochitika tu kamodzi Ayuda ndi Akhristu kusintha malamulo a chipembedzo chawo. Zimachitika pang'ono ndi pang'ono, pang'ono ndi pang'ono, pang'ono ndi pang'ono mpaka nazidafika ponena kuti chilichonse chamene madachitani adachisiraka. Ndiye inu mukukapanga ubale ndi anthu amene mukuyembekezera chani? Kuyembekezera chani kupatulapo kuti nanunso musintha chipembedzo chanu kapangidwe kake. Kenako tikaona kuti muzikitimo malo moti anthu aziswali akugudubuzikamo. Malo moti mmene mwampembedza Allah akuyamba kutchula dzina la Yesu, kapena dzina la Muhammad, kapena dzina la Abdul Qadir Jilani, Ali wal Hasan wal Husain wa Fatimata, akutchula zimenezo muzikiti. Zimenezo zikuchokera kuti chifukwa choti tapanga ubale ndi anthu amene amachita zimenezo, ndiye tikukopera, tikusirira. Ndiye tiwade anthu amene ngati tikufuna kuti tigwiritse chingwe cheni cha imani, anthu amene watiwade tipange ubale, ngakhale anthu amene tikupanga nawo ubale ndi ochepetsetsa. Anthu timapanga ubale ndi makufaru just because makufaru ali ndalama. Akuti agali moto kaoka aziyendera agali moto kaoka, ndeka ya agali moto akupezeka kwa makufaru muziyendera kumene kulimodzi. Amene amanga mamanshoni azichezerana ndi amamanshoni okaoka, ngakhale amamanshoni wali makufaru. Asilamu anthu osatsata zinthu. Anthu atauhidi ndi anthu amene ali amphawi, amakonda kuyenda wapansi. Singapangeni ubwenzi ndi anthu amene andisaukitsa. Ndiye muzipanga ubwenzi ndi anthu amene akukankhirani kushiriki, chifukwa mufuna kulemera kudutsira mushiriki. Ndi zimene asilamu ambiri akuchita, kulemera kudutsira muchani? Ashiriki.
chisilamu muchitenga chongoseweretsa basi umoyo wanu wonse sungagone pa malamulo a Allah kupatula kuti pamenepo muyikepo zilakolako zanu basi. Ndiye mtumika kupitiriza kuti walhubbu fillahi walbughdu fillah, ukonde chifukwa cha Allah komanso ude chifukwa cha Allah. Umukonde mundu chifukwa cha Allah ndipo umude mundu chifukwa cha Allah. Ife makufari otima wada chifukwa cha Allah osadifanya zilakolako zatu. Amene watuuza kuti tiwade ndi Allah, ndipo anthu okhulupirira timawakonda chifukwa cha Allah chifukwa amene watuuza kuti tiwakonde ndi Allah. Koma alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min dunil mu'minin humul munafiqun, anthu amene atenga abwenzi yawo kukhala makufaru osati anthu okhulupirira, anthu amene ni mitima kuwiri ndiye achulukirenji mundawu yathu ino, achulukirenji. Ndiye gawo limene timakamba lonena kuti ndikukhala kumbuyo kwawo, ndikumawathandiza kuti aononge chipembedzo cha Allah pamodzi ndi asilamu, iwe waononga chisilamu chako. Ndiye kuti munthu usaononge chisilamu chako munjira imeneyi, ugwiritse phata limeneli la alwala walbara. Pali mawu amene adayankhula Sheikh Ibn Baz pamene iwo adafunsidwa zokhudza ngani imene ya alwala walbara. Ndiye qala rahimahullah, adayankhula Sheikh Ibn Baz, tikamakamba za alwala walbara tikutanthauza kuti ukhale munthu ndi almahabba, chikondi pa okhulupirira amene ali ndi imani yolongosoka, ukhale ndi chikondi pa iwowo komanso ndi kuwatenga iwowo kukhala ndani abwenzi. Komanso albara tikutanthauza kuwada anthu amene ali okanira ndi kuwapanga iwowo kuti ndi adani, komanso kudzitalikitsa ku chipembedzo chawo. Ili ndiye tanthauzo la chani la alwala walbara. Koma akupitiriza kunena kuti sizikutanthauza kuti kuwada kwawo ndi kukhala nawo udani ndiye kuti tiwapondereze munjira ina iliyonse, kuwamana maraitsi awo. Mwachitsanzo ngati tili ndi mjigo panzikiti pano pasamabwere makufaru kudzamwa nawo madzi pano, ayi sizikutanthauza choncho. Kapena nsewu ndongodutsa asilamu okaoka, makufaru musayerekeze kuponda mmene, sizikutanthauza chani zimenezo. Kapena mmene ndanena kunena kuti makolo anu mwauze kuti mwakunena mwana wanga ndigereko ndrama sindikakugaireni makufaru ino, sizikutanthauza zimenezo. Koma kunyasidwa mu mtima mwako komanso ndi zimene amapembedzazo, kufikira poyankhula mawu owauza kuti zimene mukupembedzazo ndizotani ndizolakwika, inu muli pa njira yosochera. Ndikuthandizani koma inu muli pa njira yotani yosochera. Chimenecho ndi chidani kuwada anthu amene ali chani makufaru. Ngati mmene inuyo mmayankhulira kwa amuna anu zimene sizimakusangalatsani, simayankhula iye musakhale chete ngati simayankhula. Mumayankhula kwa amuna anu zinthu zimene ndiye mmakanika kuyankhula bwanji kwa anthu amene ali makufaru zinthu zimene sizimakusangalatsani zokhudza shiriki imene amachita. Chifukwa ngati mukukwanitsa kuyankhula kwa amuna anu koma mukanika kuyankhula kwa abale anu amene ali makufaru kuti zimene mukuchitazo mukapsya nazo moto, mukanika kuyankhula zimene. Mukanika kuyankhula kwa mwana wanu amene wasiya chipembedzo cha Allah ndikumaka muthandiza malo mongomuza mwana wanga ine sindingabwere kumeneko, sindingayendetse mwambo wa chibwenzi fa chimene upanga choni chibwenzi, kapena kukumana nawo munsewu basi ni mwangu atibula. Sizikutanthauza zimenezo. Fuka anthu ena amatanthauzira molakwika atwete ndi akangona Kristo akugulitsa nkhumba basi ukataya zimenezo, akuti zimenezo haramu. Koma amene akuyankhula za haramu mameta mbali. Kodi haramu mukuiona kwa anzanu koma kwa inu simukuiona? Imene si alwala walbara. Ndiye tikatero hapa tamaliza gawo limeneli. Insha Allah tikakumananso tidzayang'ana gawo namba 9 limene limaononganso chisilamu cha munthu, lomwe ndi kukhulupirira kuti alipo ena mwa anthu
amene sakuyeneka kumutsatira mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kala ndi chikhulupiriro chonena kuti alipo ena omwe sakuyenera kumutsata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kungokhala ndi chikhulupiriro chimene chocho basi Islamu chako chatani chaonongeka. Ifa Muhammad anatumizidwa kwa ndani? Kwa anthu onse. Kodi makufaru amachedwa kuti makufaru chifanya Akristo maziwa chifanya chake Allah kwacha kuti makufaru iwo adakanira mwa Muhammad. Adakanira mwa Muhammad ndiye anakhulupirira mwa Yesu, anakhulupirira mwa Mose, kaya mwa Abraham ndatumikire nawo, koma mwa Muhammad anatani ndifake pa shahada baja Muhammad akupezekapo. Kuti Islamu cha munthu chikwanire akhulupirirenso kuti Muhammad adali mmodzi mwa atumiki a Allah ndipo ndi womaliza mwa atumiki. Kungopanda kukhulupirira mwa Muhammad, shahada imene ndiyo salondola. Kukhulupirira kuti Muhammad ni mtumiki wa Mulungu ndi chimodzi musanamira za chikhulupiriro. So awa amachedwa kuti makufaru, olonga kale akhulupirire kunena kuti Yesu sadapachikidwe pa mtanda, olonga kale akhulupirire kuti Mulungu si mmodzi mwa atatu. Alipo Akristo amene sakhulupirira kuti Yesu adapachikidwa pa mtanda, amene sakhulupirira kuti Yesu ni mwana wa Mulungu, amakhulupirira kuti Yesu ndi mtumiki wa Mulungu, komanso sakhulupirira zoti Mulungu ni mmodzi mwa atatu. Alipo Akristo amene komabe ni makufaru. Chifukwa chani? Anamukana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo chifanya kuti amukana Muhammad humkufaru, hatta adzachitire umboni kuti Muhammad ibn Abdullah huwa rasuluhu wa abduhu. Pamene adazakali ndani Asilamu. Komanso usiya shiriki. Ndiye ena amayankhula kuti pali ena ake mugula Asilamu makamaka mamaulana awa amene sakuyenera kuti azimutsata mtumiki. Kumpeza maulana akusuta fodya, amene ni maulana atu. Kumpeza maulana kuchita zina, amene ni maulana amenewo zawo zinayira kale. Kumpeza shehe kugula masufia akupanga ufiti, ndimwanena kuti azimezo nzabwino iyo imani yawo ndiyo kwanira kwambiri. Izo zakungopanga kungotithandiza ife. Anthu amenewo amakhala kuti akunyoza ziphunzitso za Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiye ife kungotenga chikhulupiriro choti amenewo akhoza kumapanga zimene akupangazo vuto palibe, ife Chiislamu chathu chatani chaonongeka. Chifukwa wina aliyense afune asafune akuyeneka kutsatira Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka akadzabweranso Yesu adzatsatirabe ndani? Muhammad. Yesu akadzabwera ola Khristu wanyase, koma Yesu akadzabwera adzatani? Adzatsatira sharia ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Musa akanati abwere akanatsatirabe chani? Sharia ya Muhammad. Atumiki onse kubwera mundawi inoyi atsatirabe sharia ya Muhammad. Ndiye uyo ukanene kuti ine ndisatsatire Muhammad, kapena maulana akuda asatsatire Muhammad, kapena shehe akuda asatsatire Muhammad, iwo ndani? So zimene zozo tizazifotokoza inshallah, chifukwa ligawo lina limene ena ake ali ndi zikhulupiriro zimene zozo mwa Asilamu. Inuyo mwina mukhoza kuziona ngati ndi zachilendo, koma alipo ena amene amatani amakhulupirira zoterozo.